dyma ni ar dechrau wythnos o waith ar ôl 5 mis o lockdown, lle mae'r ensemble a cerddorion ar draws y byd wedi bod heb gwaith. Ac ar ôl gweithio efo Ucheldre ac hefyd adnabod bobl i helpu efo'r ffilmio ac sain, da ni'n barod i gychwyn wythnos galed o waith yn recordio gwaith cyfnodwyr ifanc o Dyfed ac hefyd am tro cyntaf yn ein hanes paratoi perfformiad byw ar gyfer Gwyl-gerdd Gogledd Cymru. Well, lockdown and coronavirus carrying on has had a massive effect on all musicians. Me, for instance, I was about to start a show called Sunday in the Park with George by Stephen Sondheim, starring Jake Gyllenhaal, that has been hopefully just postponed, maybe happening next year. O'n i'n edrych ymlaen oedden ni ar fi'n gwneud prosiect yn yr Royal Opera House yn Llundain o cyfres o perfformiadau Swan Lake, so oedd hynna yn reit siomedig i orfod canslo heini. Very worrying time for musicians. I realise it's a worrying time for everybody, but we don't see a future at the moment of when we can get back to work. Mae 5 mis yn amser hir iawn i beidio chwarae cerddoriaeth efo cerddorion eraill. Ac o'n i'n lwcus iawn, dweud gwir, pan nath lockdown ddechrau llacio dipyn bach. Oedden ni'n mynd â piano digidol fi allan i'r ardd a cael ffrindiau draw, felly bod ni'n gallu chwarae dipyn bach o gerddoriaeth siamper efo'n gilydd. Nes i rili mwynhau hynna, oedd o'n rili atgoffa ni gyd faint da ni'n mwynhau chwarae efo cerddorion eraill, dim just practisio'r ben yn hunan yn ein stafelloedd. After, I think, about 4 months, I had a recording session at Abbey Road come in for Andrew Lloyd Webber, and then going home afterwards, it was quite painful because you realise what you're missing. Dwi wedi bod yn edrych ymlaen at yr wythnos yma'n arbennig oherwydd medru chwarae efo hen ffrindiau a hefyd just y ffaith bod ni'n nôl yn gweithio, yn chwarae ac yn yr Ucheldre hefyd achos da ni'n rili mwynhau dŵad yma, ond wrth gwrs mae'n biti bod ni'n methu cael cynulleidfa, ond mae'n dechrau teimlo fel bod pethau'n dod yn ôl i'r arfer. Wel, i ddechrau dwi'n edrych ymlaen i gael bod yn ôl i sain unwaith eto a cael bod yn rhan o broses greadigol. Ac i gydweithio efo cerddorion lleol a technegwyr lleol eraill yma yn Ucheldre. Most satisfying of all is going to be completing the project which we started last autumn, last September, with the young composers of Dyfed. So we're finally going to get that job done and they're finally going to hear their pieces back, which I think is going to be fun for them, and it'll be fun for us also to find out what they came up with after all those workshops and visits in the schools. Mae prosiect fel yma yn galluogi ni i edrych at y dyfodol. Dyfodol lle da ni'n cynyddu cynulleidfaoedd ar draws y byd, cynulleidfaoedd rhithiol.